Hazır. Andolsun. Ölümün benim elimden olacak Saadettin köpek. Emir Nizamettin'in ailesiyle görüşebildin mi Abdurrahman? Hayır beyim. Emir Nizamettin'in çocukları, eşleri ve gelinlerini Erzurum'a sürgün etmişler. Öldüğünde yanında kim varmış? Zindana tekmiş beyim. Hekimbaşı görmeye gittiğinde cesedini bulmuş. Sultanın onu sorgulamasını istemedikleri aşikar. Bugün zindanda kim varsa nöbetçi hepsiyle tek tek konuşmak isterim Abdurrahman. Öğrenmek için zindana gitmek istedim beyim. Lakin buna izin vermediler. Bana sıçar. Bizi zindana ulaştırabilecek tek kişi Aziz'dir. Emir olur beyim. Böyle bir arada olmak, aynı sofrayı paylaşmak ne güzeldir. Obalarımızın birleşmesi Allah'ın izniyle bizi daha da kuvvetlendirecektir. Gayrı herkesin vazifesi, bu dirliğimizi daim kılmak, ayrı düşmelere mahal vermemektir. İyi dersin Hayman'ım. İyi dersin de bu obanın yeriyle ilgili endişe duyarım Hayman'ım. Haplarım da bizim de emniyetimiz için obanın yeri tehlikelidir Hayman'ım. Susarım derim lakin bu mesele aklımdan çıkmaz. Hamza, sana daha evvel dediydim. Obanın dört bir yanına alpler koyacağız diye. Niye anlamak istemezsin kardeş? Alpler gece gündüz nöbet tutacaklar. Kardeş, gayrı bu mesele burada kapansın. Turgut kardeş, Ertuğrul Bey'imiz obamızın yanına kurasınız demedi mi? Düşmanı kendi ellerimizle obaya davet ederiz. Dertsiz başımıza dert açar o kardeş. Ertuğrul Bey'im beni anlayacaktır. Çavdar Obası'nın beyi olarak da mesuliyet bendedir Bamse. Daha fazla izah lüzum yoktur. Parazitini yakaladık. Titan soysuzu çakallık peşindedir. Onca vakit obamızda yaşamıştır. Her yeri bellemiştir. Kardeş, o kefere açığımızı bulmak için imkan arayacaktır, anlamaz mısın? O soysuzdan korkumuz yoktur evelallah. Ertuğrul Bey Mares'in cezasını keserken ben de burada Titan'ın cezasını keseceğim. Merak etmeyesiniz. Beyim dönmeden evvel Titan'ın işini bitireceğim. İyi. Madem bir başına düşünür, taşınırsın. Madem her şeyi bir başına sen yaparsın. O vakit benim bu mecliste sözüm yok edir. Müsaadenle Hayman'ım. Otur yerine Bamsı. İki obanın birliğini temin etmek için ne badireler atlatıp nice soysuzun kanını döktük. Şimdi bu birliği siz mi bozacaksınız? Bu nasıl kardeşliktir, ha? Kimsenin ihtilaf çıkarmasına tahammülümüz yoktur. Herkes haddini bilsin. Yarın Artuk Bey'e gidip etraflıca istişare edersiniz. Şimdi herkes yemeğini yesin.
sultanımızın emriyle Emir Nizamettin'i zindana koyduğunuzda yüzüğünü almamışsınız. Üzerinde kefelinden gayrı bir şey yoktu Ertuğrul Bey. Ne parmağında ne de üzerinde yüzük yoktu. Hayırdır Aziz? Hala Nizamettin haininin izini mi sürersiniz? Ertuğrul Bey'im sürer. Bugün nöbet tutan askerler Emir Saadettin tarafından tek tek sorgulandı Ertuğrul Bey. Emir Saadettin mi? Hala şüpheniz varsa Emir Nizamettin'in evinde bulunan kefereden gelen ihanet mektuplarını okuyasınız. Emir Nizamettin eğer hainse Bilecik Tekfuru'yla İmparatorla yaptığı gizli yazışmaları niye evinde saklasın komutan? Zindanda pencere de yok. O vakit askerlerden biri yüzüğü vermiş olmalı. Belki de onu zehirleyip yüzüğü yanına koydu ki kendini zehirledi zannedelim. Ertuğrul Bey, hain öldü. Sana ve alplerine yaptıklarını bilirim. Öfkem büyüktür. Lakin bu mesele kapanmıştır. Emir Nizamettin'in elinde bulunan mektupları görmek isterim Aziz. Mektuplar sultanımızadır Ertuğrul Bey. Hem vakit kendisinden isteriz. Hala neden şüphe edersin Ertuğrul Bey'im? İhanetin deryası boydan aşırıdır Aziz. Nice alimin, nice arifin, nice sultanın mecliste yolunu şaşırtır. Devletimizi de, bizi de diri tutan sadakatimiz ve şüphemizdir. Buyurasınız hatunlar. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Vaktiyle babanız Şehzade Numan'ın babam Kirvart'ın Alay'daki kalesine sığındığını hatırlarım. Kardeşiniz Şehzade Yiğit ve senin canını kurtarmak için her şeyi göze almıştı. O vakitler rahmetli kardeşiniz de siz de çok küçüktünüz. Babanızın sultanımıza ihanetini dün gibi hatırlarım. Mahperi Hatun, benim babam hiçbir vakit ne devletimize ne de sultanımıza sinsi bir icraat içinde olmamıştır. Aksine kendini Selçuklu tahtına geçirme bahanesiyle kandırıp kullanan prenslere, krallara, imparatorlara, hatta papaya dahi karşı gelmiştir. Benim babamın tek gayesi çocuklarıyla huzurlu bir hayat geçirmekti. Lakin müsaade etmediler. Üstelik babamın kullanmaya çalışanlardan biri de sizin babanız Kirvart'tı. Lakin kalenizden kaçmayı başardık. Şimdi hepsi geçmişte kaldı. Babam Kirvart'ın kalesine sultanımız Alaaddin fethetti. Ben de onun eşi oldum. Ona bir varis verdim. Oğlum Şehzade Keyhüsrevi. Hayat çok şaşırtıcı
Bir vakitler sultanımızın da en büyük düşmanı olan babamın torunu kudretli Selçuklu tahtının varisi olacak. Sultanımızın diğer eşi Melike Adile Sultan'la dostluğunuzu işittim. Babam en son Melike Adile Sultan'ın babasına sığındı. Dostluğumuz o vakitler başladı. Nicedir kendisini görmedim lakin Şehzade Kılıç Arslan adında yiğit bir şehzade yetiştirdiğini duyarım. Kayseri'dedirler. Oğlunun asla sultan olamayacağını bildiği için öyle olsa gerek. O da oğlu da sarayın yolunu pek bilmez. Münzevi bir hayatı tercih ederler. Emirlerin kıymetli hatunları. Bir kez daha Uç Beyimiz Ertuğrul Bey ve Hatunu Halime Hatun'a sarayımıza hoş geldinizdir. Hoş geldiniz. Türkleri ancak beklenmedik baskınlarla yıpratabiliriz. Ordumuz gelene kadar sayıca üstün olan onlar. Tam da senin kiralık katillerine göre bir işti tam. Efendim, kaledeki casusluktan haber var. Ne diyor? Beklediğim fırsat ayağına geldi. Çavdarlar emniyeti için obalarını Kayıların Ovası'nın yakınına taşıyacakmış. Fakat bulundukları yer tehlikeliymiş. Ve baskına çok açıkmış. Baskın zamanı cehennem savaşçıları. Mahmeri Hatun çok kibirlidir. Dahası hırslı bir hatundur Ertuğrul. Oğlunun sultan olacağından öyle emindir ki gözü başka hiçbir şey görmez. Melike Adile Sultanı da oğlunu da hakir görür. Allah'ım esirgesin. Sultanımızın başına bir hal gelirse Bu kardeşler arasında bir cenge sebep olur. Moğollar adım adım ilerlerken taht kavgası devletimizin felaketi olacaktır. Desturlar mıdır beyim? Gel Abdurrahman. Beni emretmişsiniz beyim. Yarın sultanımızın huzuruna çıktığın vakit Ares'i alıp getiresin saraya. Yolda da saraya girdiğinizde de dikkatli olasınız. Emredersin beyim. Emir Saadettin kendinden çok emindir beyim. Melike Sultan'ı da kandırmıştır. Ares'le onun huzuruna vardığınız vakit ya sultanımız sana değil de Emir Saadettin'in sözüne itibar ederse Varsın sözün doğrusu, dostu gücendirsin Halime. Biz hakka teslim olmuşuz bir kere. Ne Emir Saadettin'in yalanlarından, ne de sultanımızın kadrinden korkarım. Hak yolundayız elhamdülillah. Bundan gayrı yolumdan dönmem Halime.
söylemek istemedim. Gayrı eminim. Hafsa. Yoksa... Yoksa sen... Babası. Balamız olacak. Baba olacaksın. Allah! Babam acıyor! Babam acıyor! Hamsi dur yıktın ortalığı. Babam acıyor! Hafsa! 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 Şimdi sen karnında balığımız mı taşırsın? Karnında balığımız mı vardır? Hafsa! Hay Hafsa! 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 Burada balığımız mı vardı öyle? Hafsa! Balığımızın sesi gelmez. Hamsi karnımdaki baladan ses gelir mi hiç? Balacı! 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 Hafsa! Hafsa biz midir midir diye söyle. Savunmadan bilemem Hamsi. Kime benzetiyor Hafsa? Bana benzesin, bana benzesin. Dişi çıktığında et kemirsin, şorul şorul keçi sütü içsin. Hafsa, benim gibi olsun. Tamam Hamsi tamam. Haydi sen kaleye git. Artık Bey'i bekletmeyiz. Hem ben de Aslan Hatun'un yanına varacağım. Aramızda olsun beni gitmesin. Haydi. Tamam, tamam. Sen merak etmesin. Ben giderim. Sen merak etmesin. Giderim. Hafsam. Balımız nasıl olacak acep? Öyle göğsü ateş parçası. Saçları babası gibi aslan geleli bir o mu? Yoksa anası gibi ceylan sekişli, uzu bakışlı bir kız mı? Hamsi hadi. Haydi yolun açık olsun. Ya Allah! Obamız kurulurken başlarındasınız lan. Turgut artık Bey'le istişare edecektiniz. Artık bey obamızı niye oraya kuracağımızı anlayacaktır. Birlik mesuliyetini iyi bilir. Sen merak etmeyesin. Resmin var mıdır? Buyurasın Hafsa Hatun.
sarayıyla alacağı, emirlerin, hatta sultanların hakkı olan Karacahisar Kalesi'ni fethettin. Devletimizin gücüne güç kattın Ertuğrul Bey. Yüce Allah da seni ve soyunu her iki cihanda bahtiyar eylesin. Amin sultan. Ben Uç Bey olarak vazifemi yaptım sultan. Sizin Türk obalarına, Oğuz boylarına olan itimadınız sayesinde fethettim. Allah devletimizi daim, sizi de başınızda kaim kılsın sultan. Müsaade buyurursanız Karacahisar'ın ganimetlerini size sunmak isterim. Geçin! Dört bir yanım düşmanlarımla çevriliyken topraklarıma toprak, gücüme güç, övüncüme övünç kattın Ertuğrul Bey. Ben de burada bulunanların huzurunda sana bu fermanımı vermek isterim. Şimdiye dek hiçbir uç beyne, hatta emirlerime dahi verilmemiş imtiyazlarla Karacahisar Kalesi'ni ve Söğüt'ü ve dahi Domaniç'i sana ve nesline emanet ederim. Ben ölsem dahi fethettiğim bu topraklar senin olacaktır. Bilirim ki sen ve neslin bu toprakları ve devletimizi büyüterek güçlendirecek, ihya ve mamur edeceksiniz. Ertuğrul Bey, Allah yar ve yardımcınız olsun. Amin sultan. Amin. Suya.
alplerine tuzak kuran, senin köle olmana neden olan Emir Nizamettin'in yakalanması hakkında hala şüpheleri mi vardır? Ziyadesiyle vardır sultan. Bu yüzden mi gece zindana gittin? Emir Nizamettin'in ölümünü tetkik ettin. Evet sultan. O halde bu mecliste bulunanların huzurunda bana şüphelerini açık açık diyesin. Karacahisar'da ele geçirdiğim, devletimi ihya ve mamur edeceğine inandığım ganimeti size sunmama müsaade edin sultan. Bu ganimet, Tekfur Ares'in imparatora yolladığı mektubun bir nüshasıdır. Hatun, tez Haymana'ya haber yollayasın. Aslan Hatun'la Hafsa Hatun'un canı tehlikededir. Titan ve askerleri peşindedir. Peşlerine alpler yollasınlar. Ben Turgut Bey'imle Bamsı Alpbaşı'ma haber vermeye giderim. Hafsa koş! Hafsa! Koş! Hafsa! Hafsa! Soysuzlar! Hafsa Hatun! Bırakın onu! Beni alın! Bırakın! Gebedir o! Demek öyle. Daha da güzel. Bamsı elimize daha kolay düşecek. Bunun hesabını vereceksiniz. Gebereceksiniz. Şunların ağzını kapatın. Sesleri duymak istemiyorum. Soysuz. Bırakın. Asla. Asla. Dokunmayın ona. Bu mektup bir emirimin Hanlıpazar'ın kayılardan alınması için Bahadır Bey'e altın verdiğini yazar. Biz bu haini zaten tespit ettik Ertuğrul Bey. Lakin hain diye yakaladığınız Emir Nizamettin hücresinde ölü bulundu. Sadece bu değil Ertuğrul Bey. Emir Nizamettin'in evinde Tekfur'dan ve İmparator'dan gelen mektupları bulduk. Mektupları tek tek tetkik ettik. Sultanımızın Hanlıpazar'da alçakça bir suikasta maruz kalmasının nedenini öğrendik. Dahası da var. Sana ve alplerine nasıl tuzak kurulduğunu da. Emir Nizamettin'in evinde ele geçirilen mektupların aslı astarı yoktur sultan. Emir Nizamettin'in benim ve alplerimin izleyeceği yolu bilmesi mümkün değildir. Emir Nizamettin'in kolları uzundur Ertuğrul Bey. Yanımda olup da
halife zehirleyen iblis belli ki onun adamıydı. Ne benim ne de bu mecliste bulunanların bundan zerrece şüphesi yoktur. Senin hala var mıdır? Vardır sultanım. Bilirim ki Emir Nizamettin hain değildir. O masumdur. Zindanda ölmemiş, aksine öldürülmüştür. Ertuğrul Bey, bu ısrarınla emirlerimi zan altında bıraktığını bilmez misin? Bir emiriniz hariç diğerlerini zan altında bırakmam sultanım. Değerli Ertuğrul Bey, şüphelendiğin emirim kimdir? Emir Saadettin'dir. Bu ne hadsizliktir? Sultanım, Ertuğrul Bey sizin huzurunuzda şeref ve haysiyet cellatlığına soyunmuştur. Derhal ama derhal af dilesin, istirham ederim. Benim nazarımda iftiranın vebali ağır olur Ertuğrul Bey. Elinde iddianı ispat edecek delil yoksa derhal sözlerini geri alasın. Ve Emir Saadettin'den af dileyesin. İftira töremizce de dinimizce de lanetlenmiştir sultanım. Elbette müddei iddiasını ispatla mükelleftir. O halde iddianı ispat edesin Ertuğrul Bey. Aksi halde seninle olan muhabbetimi Karacahisar Kalesi'nin surlarının altına gömmekten zerrece tereddüt etmem. Müsaade buyurursanız Alplerim Tekfur Ares'i içeri alsınlar sultanım. Ares'i getirin. Aymana! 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 Kızım, nedir bu halin? Ne oldu sana? Hayman, obaya giderken Titan ve askerleri saldırdı. Aslan Hatun ve Hafsa orman tarafına kaçtılar. Titan ve askerleri onların peşindeydi. Alpler, hemen Çavdar Obası'na varın. Oradaki Alplerle peşlerine düşesiniz. Emirler saymalı. Hadi çabuk. Gel kızım. Gel. Otur. Otur kızım. Gündüz, su getir anne. Al kızım. Kararını tekrar gözden geçirmen iyi olur Turgut. Obayı oraya kurman ileride iki obayı da müşkül vaziyete düşürür. Artuk Bey az konuşur kardeş. Gel sen de kararından vazgeçesin. Başka yer mi yoktur sanki? Obanı daha iyi bir yere kondururuz. Burası başımıza bela açar kardeş. Artuk Bey, Bams kardeş. Benim kararım kesin. Çadırlarımızı kurduk. Siz gönlünüzü ferah tutasınız. Turgut Bey, Ertuğrul Bey'imizin buyruğunu unutur musun? Beyim, obadan
yaralı bir alp geldi. Titan ve adamları iki oba arasındaki yola baskın vermişler. Haberi getiren alple bir tane bacı yaralı kurtulmuş. Kalan alpler şehit olmuş. Baskın yiyenler arasında Aslan Hatun'la Hafsa Hatun da varmış. Hafsam dedin. Hafsam varmış. Ormana doğru kaçmışlar. Titan ve adamları onların peşindeymiş. Hadi kardeş Alpleri tertip edelim. Bir an evvel peşlerine düşmanlar bulalım. Hadi. Hafsa. Hafsa. Sana dediydim. Orası başımıza bela açar dediydim. Beni dinlemedin. Katır gibi inat ettin. Burnunun dikine gittin. Sana kardeş hadi. Senin yüzünden. Senin yüzünden. Senin yüzünden kefere baskın verdim. Hatunlar keferinin eline düşecek. Senin yüzünden. İnadın yüzünden. Cemre'nin yüzünden. Hapsi kendine gelirsin edersin. Ulan burası Hafsa. Hafsa. Hafsa gebedir. Gebedir Hafsa. Gebedir Hafsa. Gebedir Hafsa. Hafsa gebedir. Hafsa bamıştı benim adım. Karnında balacığım vardır. Gebedir o. Hafsa. Merak etmeyesin. Her neredelerse bulacağız onları. Senin yüzünden Turgut. İnadın yüzünden. Hafsama, balacığıma bir zarar gelirse iki elim yakandadır Turgut. İki elim yakandadır. İki elim yakandadır. İki elim yakandadır. İki elim yakandadır Turgut. Hafsa! Demek nice yiğit Türk Alpi'nin kanına giren o soysuz sensin. Ertuğrul Bey'in iddiaları hakkında ne söyleyeceksin? Ertuğrul Bey iddialarında haklıdır. Ben de bunlara şahitlik etmek için buraya getirildim. Şerefe ayağa düşmüş. Bir tek vur eskisinin hezeyanlarıdır bunlar sultanım. Kendi canını kurtarmak için iftira atmak suretiyle benim canıma kastet. Sesini Saadettin! Bildiğin her şeyi anlatasın Ares. Ertuğrul Bey'in kalemden nüshasını bulduğu mektupta yazdığı gibi. Bahadır Bey'in Hanlı Pazarı alması için anlaştığım kişi Emir Saadettin'dir. Mektubu bizzat ben kendi ellerimle imparatora yazdım. Bir nüshasını da sakladım. Yalan. Bir daha sana sual etmeden konuşursan kelleni burada alırım Saadettin. Devam et Ares. Niçin seninle böyle bir anlaşma yaptı? Doğudan gelen kervanlar Hanlı Pazar'dan geçecekti. Ben de Frank ve Konstantiniye ellerinden gelen tüccarları Hanlı Pazar'a
verecektim. Geliri paylaşacaktık. Seferime katılmak için yoldayken Ertuğrul Bey'e tuzak kuran sendin. Ertuğrul Bey'in seferime katılacağını, gideceği güzergahı sana kim söyledi? Emir Saadettin. Ekaterina'ya bir mektup yazarak Ertuğrul Bey'e bir pusu kurmamızı istedi. Ben de komutan olarak görevi üstlendim ancak başaramadım. Eğer o gün Ertuğrul ölseydi, bugün topraklarımızı sizden geri almış olacaktık. Ertuğrul Bey, Hanlı Pazar'da beni öldürmeye teşebbüs eden kimdir? Emir Saadettin'dir sultanım. O zehri yaptırdığı dinden çıkmış papazın izini buldum. Mağarasına gittim. Sizi öldürmek için yapılan zehri buldum. Hekim başınız sözlerimi teyit edecektir. Size verilen zehirdir sultan. Sarayınızdaki hain en küçük bir şüpheye yer bırakmayacak şekilde Emir Saadettin'dir sultanım. Devletinizin ve saltanatınızın ikbali için bunu söylemek boynumun borcu. Takdir devletin uzun.